Еицырдыруа археолог, кавказҭҵааҩы, ауаажәларратә усзуҩ Иури Воронов диижьҭеи 78 шықәса ҵит лаҵарамза 8 рзы. Милаҭла саурысуп, аха доуҳала саԥсилоуп, иҳәалон Иури Воронов. Иира мшы аҽны дыргәаладыршәарц ибаҟа иаҭааит Аԥсны анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Еиуеиԥшым аҵарауаа, кавказҭҵаара знапы алаку, иара иусумҭақәа рҟынтәи ахшыҩзцарақәа ааганы, рхы иадырхәо убыс иҟоу зымҽхак дуу, змасштаб дуу, ҵарауаҩ дууп. Иара убас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ашәарҭа ианҭагылаз аамҭақәа рзы, 1989 шықәса рзы, 1992, 93 Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Иури Николаи-иԥа Воронов аӷьеҩ-аӷьеҩҳәа асаркьал еиԥш адунеи иахыҩуан иара ибжьы. Иара убриаҟара дидеолог дуун, убриаҟара ажәа иҿан, Владислав Арӡынба иҟаиҵаз аҳәарала, адҵала Москва, мамзаргьы Санкт-Петербург данцалак, телехәаԥшрала дықәгылома, астолгьежьқәа рҿы дықәгылома, зехьынџьара Иури Николаи-иԥа Воронов ииҳәаз ҳәа Аԥсны апозициақәа зыхьчоз, Аԥсны ахьыԥшымра азҵаара ықәзыргылоз абас ала иакәны даанхеит. Иури Воронов иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ибон, иусумҭақәа реиҳарак зызкыз ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз археолог иааиԥмырҟьаӡакәа аҭҵаарадырра инапы алакын. Абри иҟаиҵаз Аԥсынра азын, са аԥсуа, иара иҭахарагьы зыхҟьаз, саашәыкәыхшоуп, ибзианы иаҳдыруеит, избанзар, абриаҟара ҟаиҵеит Аԥсынра азын, Аԥсны азын ихақәиҵеит ҳәа абас сара агәаанагара сымоуп. Убри аҟынтә абас еицаауан акыраамҭа, еснагь иара иҿыцыз абри ахсаала, Аԥсны ахсаала ҳәа иааиҵаз, иахьагьы ҳара библиографиатә ҳасабла абас иҳамоуп, ҳхы иҳархәоуп. Иара убри ашәҟәы адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Иури Николаи-иԥа иҭижьхьан 10-ла ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы еицырдыруа «Белая книга Абхазии». Дравторуп 500 иреиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа. Урҭ рахьтә 30 монографиақәоуп. Иури Воронов ихьӡ рхуп аҳҭнықалақь амҩадуқәа руаки ахԥатәи абжьаратә школи, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.